Jotono lamsogo, hwnkhe norok bwskango kok thaisa salna bagwi ma phaikha. Chini Tiprasarokni kopal biman hamya. Je Pholindra Tripura bo nok nukhung chalokna bagwi bo je bara haste samung khaina thangmani train bisingo langma chona nangkha. Bo je emangno mukthang khainani hinwi nok nukhung chaloknani hinwi bo asai thangmani wngkhana. Hwnkhe bo tabuk o emang, emangno wngwi thangkha. Kha khamjaknai kok. Bo tabuk train bisingo langma chona nangkha, Tripura hasteo kunu samung phano manya, tamo hinkhe baira hasteo ma thango. Hinkhe bo tabuk langma chokha train bisingo, je bini para hinkhe Dholai district, Koromsorani, Pholindra Tripura. Hinkhe bo je Hyderabad o samung khainani hin thangmani. Hinkhe tabuk je Hyderabad ganani je Rajahmundry gana o no tikhalaikha, tikhalaiye bono je doctor rok chikitsa khaio, borokno sai rikha Pholindra Tripura thwi paikha hinwi. Bui jotono Tulsi film naiwi ma kabuni sawi ang bo nai naijakha tabuk. Hinkhe tai kaisa koktwma omo hinkhe je Kingsa Debbarma hinkhe norok joto saimana Kingsa Debbarma bo Tulsi film naiwi mokol muktwi kulai kapna nangkha, aswk khe mokol muktwi kulai kapkha bini bwkha nangjagwi. Buino samani khuna phung Tulsi film naikha hinkhe ma kabo hinwi bobo soi soi naiwi bobo mokol muktwi kulai kapna nangkha, phaidi chwng nailaiganw. Bui jotono Tulsi film naiwi ma kabuni sawi ang bo nai naijakha tabuk. Ma kapmani mane omo hai film ang nukya khudo, amswk dukhu kosto. Mane keboni nukhungo omo hai rok tangjak ba tong. Mane buma bupha kwrwi hinkhe bwswk bwsarok besara wng thangma, je buma bupha kwrwi ni bujio mane aswk khe dukhu nangjak o film nai.